Ikiaroornartoq 38 kilo sinnerlugu nunatsinni umiarsuarni siorna nassaarineqarpoq. Umiarsualivimmullu tikittuni ikiaroornartunik eqqussisut ikiliartunngillat. Tassa amerliartuarusaarput, ikiliartunngillat. Marlunngornermi aggustip 22-anni Qanorooq aallartippoq. Qilanaartuutitut oqaatigisinnaavara Qanoruup naalernerani nersornaasigassatut innersuunneqartut pillugit ilanngutassiat allat saniatigut takusaqassagassi, isiginnaarluarisi. 38,5 kilo, tassa ikiaroornartoq taama oqimaatsigisoq umiarsuarni pingasuni siorna nassaarineqarpoq. Umiarsualivimmullu tikittuni ikiaroornartunik eqqussisut ikiliartunngitsut ilanngaaserisut allaffiani pisortaq Ulloriannguaq Hansen naliliivoq. AK, skal vi prøve at se her. Umiarsuup nassiussaasa akornanni ikiaroornartoq siorna arsaarinnissutigineqartoq 12 kiluuvoq. Umiarsuarmi allami 11 kiluusoq, pingajuattullu nassaarfiusumi 15,5 kiluulluni. Tassa amerliartuarusaarput, ikiliartunngillat. Ilanngaaserisut nuna tamakkerlugu katillugit quliupput. Taakku pisussaaffiisa ilagaat nunanit allaninngaanniit ikiaroornartunik eqqussisoqarsimanersoq nakkutigissallugu. Ataasiakkaannguaqartarpoq immaqa nammineq atugassaminnik nunat allaninngaanniit tikittunik. Tassaasinnaapput kilisaatit amutikkiartorlutik imaluunniit arlaat annikitsunnguanik nassaarfiup. Nunatta sineriassuani nakkutilliisussat illoqarfinnut nunaqarfinnullu imaatigut timmisartukkullu tikittut tamarsuarmik misissorsinnaannginnamikkit ilaatigut Tusass suleqatigisarpaat. Umiarsualiviit inuttunersiortariaqartaraat pingaarnersiuisariaqartartullu ilanngaaserisut pisortaasa oqaatigaa. Nunarput anginermik taamaattumik ilai paasinarpoq tikittartut imaattoq umiarsuleqarfiunngitsunut aamma siullermik imaattoq appakaattartut. Ilanngaaserisut Kangerlussuarmi Ilulissani Nuummilu immikkoortortaqarput. Inoqarfinnullu umiarsualiveqanngitsunut tikittartut ikiaroornartunik nassataqarnersut misissornissaannik pisussaaffeqarnertik ilaatigut angajuminaatsittaraat Ulloriannguaq Hansenip oqaatigaa. Taanna ilisimallugu taava sooq taakkunani misissuisarnersi annikinneruva? Ja, pissuteqarpoq ataasiinnarmik, tassa uagut angallateqannginnerput. Aamma imaattoq suleqateqarsinnaagaluarpugut, aamma suleqatissarsiortarpugut, tassaasarput politiillu taavalu aamma imartanit nakkutilliisut. Politiinit Issittumi sakkutooqarfimmillu suleqatiserinnittarnerat periarfissaanera aamma killeqartartoq nassuiaavoq. Arlaannik pisoqartuaannarpoq aasaanerani, amerlasoriarluta taakkua imaattoq suliassaqartuaannarput inunnik ujarlernikkut, taavalu uagut suliakkiissutigut tullinnguutinneqartarput kingullinngorlugit. Taamaammat sinerissami umiarsuarni assigisaanilu ikiaroornartoqarnersoq sukumiinerusumik misissuiffigissagunikku angallatitaarnissartik pisariaqartillugu allaffimmi pisortap oqaatigaa. Qanittukkut oqalussaqarama pisortatsinninngaanniit taava tassa taanna apuunnissaa qulariunnaarparput maannakkut. Aamma immikkoorluinnaq maannakkut oqaatigisinnaannginnerput kina saaffigissallugu kisianni eqqarsaateqarpugut. Nutaamimmi angallatitaarunik ikiaroornartunik amerlanernik arsaarinnissuteqarsinnaassallutik ilanngaaserisut qularinngilaat. Danmarkimi ilanngaaserisut nunatsinneersuni umiarsuarni arfineq-marlunni siorna misissuigamik umiarsuarni pingasuni katillugit 23,8 kiilunik nassaarsimallutik nunatsinnut ilanngaaserissunut nalunaarutigaat. Qasigiannguani politiit innuttaasunut ikioqqupput, umiatsiaaqqamimmi aallaasinillu tillittoqarsimavoq, aamma qimmit illoqarfiup kujatinnguani qeqertani toqunneqarsimasut nassaarineqareersullu politiit innuttaasunut ikioqqupput. Umiatsiaaraq Ørnvik Tuukkaq Suzukimik 90 hestinik sakkortussusilimmik aquuteralattalik aallaasillu pingasut umiatsiaaqqamit allameersut sapaatip ataasinngornerullu akornanni tillinneqarsimapput. Umiatsiaaraq aallarunneqartoq ippassaq ullaaralaakkut tallimap arfernullu missaani utersimavoq, matuersaataali suli nassaarineqaratik. Qimmit qulit illoqarfiup kujatinnguani qeqertaniittut eqqaallugit toqorarneqarsimapput, politiillu ilimagaat pisoq allat pigisaannik tillinniarnernut taasanut attuumassuteqartoq. Qasigiannguani pisunut taakkununnga tunngatillugu takunnissimaguit imaluunniit attuumassuteqarsinnaasunik tusagaqarsimaguit Qasigiannguani politiit attavigisinnaavatit politeeqarfiup ammanerani nammineq saaffiginninnikkut imaluunniit oqarasuaammut 70 14 23-mut sianernikkut. Unnuaq nunatsinni sumiiffinni arlaqartuni tillinniat ulappussimapput. Tasiilami katersugaasiviup igalaava pinerluuteqartumik ilisimaneqanngitsumik unnuap ingerlanerani aserorneqarsimavoq. Sumiiffinnit sumik tillinniartoqarsimanera pillugu nassuiaammik suli pissarsisimanatik Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Britt Wind Kleist KNR-imut oqarpoq. Tasiilamili kisimi tillinniaqarsimanngilaq aamma Aasianni. Akiki Aasianni unnuaq tillinniarfigineqarami saqqaata ilaa oqorsaataalu iikkakkut piiarlugit isertoqarsimavoq sikaritsillu katornit sisamat tillinneqarsimallutik. Nunatsinni qimmit qimuttut kingornussisaataannik Issittumilu uumassusillit ataqatigiiaarnerannik ilisimatusarusuttunut tusarluarnartoqarpoq. Naalakkersuisummi siunnersuutaat Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit akuerineqassappat Nuummi Ilisimatusarfik suleqatigalugu uumasulerinermik ilinniarfimmik 2025-mi februarimi pilersitsisoqarsinnaavoq. Ilinniarneq annerusumik pinngortitami pisassasoq Ilisimatusarfiup peqqinnissaq pinngortitarlu pillugit immikkoortortaani adjunkti ilinniakkamillu taassuminnga pilersitsilersaarnermi ataqatigiissaarisuusoq Aviaja Lyberth Hartmann oqarpoq. Nunatsinni uumasulerinermik ilinniarfeqalissappat ilinniartut ilaatigut uumasut ataasiakkaarlugit ilisimatusarfigisassavaat, soorlu tuttut, qimmit qimuttut, raajalluunniit. Assersuutigalugu nunatsinni qimmit qimuttut pillugit ilisimatusarneranni taakkua kingornussisaataat sammingaatsiassavagut. Uumasunillu nakorsaarinermi ikiuussinnaaleqqullugit qimmit qimuttut aamma peqqissusaannik nappaataannillu misissuinermik ilinniartassasut neriuutigaarput, Aviaja Lyberth Hartmann oqarpoq. Folketingimi ilaasortap Siumumeersup Aki-Matilda Høegh-Damip sulinngiffeqarnerani Markus E. Olsenip ulluni 14-ini taartaaffigisussanngorpaa. Taamaalilluni Folketingimi oktoberimi ammaanersiornermi peqataasussanngorluni. Ammaanersiornermi kalaallisut oqalugiarniarluni aalajangersimanera pillugu eqqartueqatigaarput. Piffissaq pitsaanerusinnaanngilaq, taamaattumik tassa timing ajunngippoq. Markus E. Olsen Aki-Matilda Høegh-Damip sulinngiffeqarnerani taartaanissaminut piffissaliunneqartoq pillugu taama oqarpoq. Assorsuaq tulluuppunga aamma taama oqartariaqarpunga imaat pissutigalugu periarfissatsialaammat. Uani kalerrimmannga tassa uaniussasoq. Qilanaarninilu isertuutinngilaa. Qilanaarnerpaavara ulloq taanna oqaluttarfimmi qaqileruma. Taavalu taakkua ilaasortat 178 isigissallugit, isaatigullu qiviartarlugit. Oqaasissama eqqissivillunga oqariartuutima apuunnissaat, paasineqarnissaat. Alloriaqqinnissarput inuiattut. Verden er blevet mere usikker. Folketingip oktoberip pingajuanni ammaanersiornerani Markus E. Olsen kalaallisut oqalugiarniarpoq. Ja, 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 ja. Siumoortumik ilisimatitsivunga, taamaaliorniarlunga. Imaappoq qaammatit marluk sioqqullugit massakkut ilisimatereerpakka ilaa. Qaammatit marluk pingasungajaat massakkut ingerlassapput uanga takkunnissannut. Taamaattumik neriuppunga nutserisoqarnermut tunngasut allallu piareerneqarsimassasut. Taamaammat oqariartuutissakka ernumaginngilara aamma tigulluarneqassasut, paasilluarneqassasut. Patsitsiniarpoq. Ja. Imaat. Taanna ima uninngatikkallalaassavara eqqarsaateqarama aamma allamik. Oqariartuutinik pingaartitaminik Folketingimut angussiffigisassani Naalagaaffiup sorpassuit assigiinngitsut isumagisaannut tunngasut paasinnilluarnissaat anguniarlugu kalaallisut oqalugiannginnermini qallunaatut nassuiaateqaqqaasamaarpoq. Qallunaatullu erseqqissaateqarnissani oqaatigerusuppakka, danskit oqaasii, danskit kulturiat, danskillu pingaartitaat ataqqigakkit, taamaammat minutsit taakku siulliit qallunaatut nassuiaaffigilaarumaarpakka suna pillugu piffissap sinnera kalaallisut oqalunniarnerlunga. Qallunaatullu aperineqariataarami. Hvorfor vælger du at tale grønlandsk på Folketingets talerstol? Det er, fordi jeg er mere tryg ved min egen modersmål. Altså. Det var ikke så provokerende. Nej. Markus E. Olsen Aki-Matilda Høegh-Damip septembarip 22-anit oktobarip arfernat tungaanut sulinngiffeqarnerani taartaassaaq. Ullunilu 14-ini Folketingimi taartaanerminut atatillugu piareersaatit arlaqartut piareersaatigilereerlugit Qanoruumut oqaatigaa. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky ippassaq ilassigaa uani assimi takusinnaavarput. Zelenskymi Danmarkimut tikeraarnermini Naalakkersuisut Inatsisartullu siulittaasuat ilaatigut naapippai. Ukrainelli præsidentiata tikeraarnerani aamma aallariitsiarneranit maanna takusaqalaassaagut. Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky Danmarkimit tikeraareerluni Grækenlandimut ippassaq ingerlaarnermini qujassuteqarluni immiussani saqqummiuppaa. Danmarkimmi Holland assigalugu timmisartunik sorsuutinik F-16-inik Ukrainemut tunissuteqarpoq. Danmarkip timmisartut 19-it tunniullugit. Dania, F-19, F-16. Danmark qujanaq. Ministeriuneq Mette, naalakkersuisooqatigiit allallu Folketingimeersut tamassi qujanaq. Danskit Inatsisartunut oqalugiarnera ataqqinartutut isigaara. Qujanaq Danmarkimi innuttaasunut nukittuunut. Дякую людям, потужным людям Дании. Volodymyr Zelenskyp Danmarkimut tikeraarnermini naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Inatsisartullu siulittaasuat Kim Kielsen ippassaq aamma naapippai. Naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartullu siulittaasuat Ukrainemiunit immikkuullarissumik qaaqquneqarput. Zelenskymi atorfilittaasa nunatsinni siuttuvut tamat oqartussaaqataanerat pillugu Ukrainemi oqaloqatigiinnissamut pisortatigunngitsumik aggersarpaat. Volodymyr Zelenskyp Danmarkimi tikeraarnermini Múte Bourup Egede, Kim Kielsen allallu danskit politikerit kisiisa naapinngilaat. Dronning Margrethemi kunngissaq Frederik nulialu Mary aamma naapippai. Dronning aggustip 24-ata tungaanut feriaraluarpoq. Zelenskylli tikeraarnissaa peqqutigalugu naalagaaffimmi qullersatut feriarnini kipitiinnaraa kunngikkormiut illorsuanit DR-imut uppernarsarneqarpoq. Danmarkip Hollandillu timmisartunik sorsuutinik F-16-inik tunissuteqarnerat Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaanni Kievimi innuttaasut nuannaarutigaat. Нарешті, слава Богу, мені здається. Kiisami ukrainermiut immaqa tamarmik utaqqiuarsimapput. Kiisami tusarneqarnerput nuannaarutigeqaara. Neriuppungalu tunissutaat nunatta ajugaanissaanut utaqqikataqisatsinnut iluaqutaajumaartut. І Богу, і сподіваємося на краще. Russimmi siornali saassussilermata Ukrainemiunut kingunerloqaaq. Ukrainemiullu timmisartunik akersuunnermi atugassaminnik nunarsuarmioqatigiinnut noqqaassuteqartuarsimapput. От цілком очевидно, що Europamiut nunarsuullu sinneraneersut tamakkua pineqartillugit sukkanerusumik akuersisarnissaat pisariaqartoq Ukrainemiut isumaqarput. Sorsunnermimi ullut amerliartuinnartillugit nunaqqatitta amerliartuinnartut inuunerinik akeqarpoq. Una filmi Alanngup Killinganni ukioq manna Nunat Avannarliit Siunnersuisartuisa filmilianut nersornaataanut Nunat avannarlernit arfinilinneersut nersornaasigassanngortitat akornanniipput. Aammalu nersornaatip oqaluttuarisaanerani Kalaallit Nunaannit filmiliaq siullerpaamik nersornaammut innersuunneqartut akornanniippoq. Du, jeg så det meget. Vi vil rigtig gerne ud at sejle. Takunikuuisiuk? Ja, takunikuuara. Malu, itsimi tiimu qanoq nuannertigiva? Itsimi? Immaqa uannut 6, 7. Ukumi inuusuttut Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfimmi atuartut kalaallit filmiliaat Alanngut Killinganni nunat avannarliit filminut akissarsiuttagaannut innersuunneqarnerat tigulluarpaat. Qanoq oqassanerpunga ajorinngeqaara. Soorlu torrappoq soorunami nominerigaasimammata. Nuannerpoq kalaallit filmianni taamatut nominerigaasoqarsimasoq. Nuannerama aamma. Oqassaanga maani nummer 10 imaattoq, Alanngut Killinganni suliaritsigut assut pikkusinnikooqigatta. Jeg er tilbage om 3 timer. Hold øje med uret. Husk, I er danskere. I kommer Filmimilu ilitsersuisoq Malik Kleist maanna kalaallini siullersaallutik filmimi akissarsitinneqarnissamut innersuunneqarnertik pillugu Norgemut angalasoq tulluusimaaqaaq. Tassa soorunami isumaqartorujussuuvoq, una Kalaallit Nunaanni siullersaajugunarluni filmimik taamatut nomineertittoqarpoq. Neriuppunga arlaatigut filmiliornermut taama iluaqutaasinnaassasoq Kalaallit Nunaanni. Takutikkusuttarsimassavaa imaattoq, okay. Maanimiuugut ilaasuu. Filmimilu pingaarnertut inuttaaqataasup kalaallit ileqqutta filmitigut oqaluttuaralugit siammarnissaat iluaqutaassangatippaa. Qivittut ilaa uagut kalaallit qangarsuarlutik tassa imaattoq, qanoq quulertajuaannarnikuuvugut. Taava kalaallit kulturinik tassa aamma ilaalluinnarlutik tassa imaattoq. Imaattoq tassani takutissavaa imaattoq, kalaallit soorlu suut ersigisarneraat ilaa. Taavalu inuit aamma malugisinnaassagaat tassa pinngortitamiilluni soorlu kisimiilluni. Aamma kisimiinnani imaattoq, arlaatigut taanna quulertalarsinnaasoq. Nersornaatip oqaluttuarisaanerani Kalaallit Nunaannit filmiliaq siullerpaamik nersornaasigassanngortitat akornanniippoq. Nersornaatisinissaalu qanoq ilimanaateqartiginersoq ilinniarnertuunngorniat isummerfigaat. Soorunami. Pinnaamilu. Sooruna? Isumatut hateriunngikkaluarpugut. Kisianni, ja, aamma soorunami pikkorinneqarujussuarami filmit tungaatigut taaksernerit taavalu qanoq suliaqarnerit taavalu skuespillernerit. Soorlu isumaqarama ajunnginneqartoq. No hate, no hate. Ilitsersuisorlu innersuunneqaraluarlutik ukiamut nersornaatisinissamut ilimasunngilaq. Ilimajuallaanngilara. Taanna Energioq, filmertarfiup iluaniittut misigalugu assut taanna puiugassaanngilaq. Aammalu filmimi pingaarnertut inuttaaqataasoq Angunnguaq Larsen nunat avannarliit siunnersuisartuisa filmianut nersornaasiuttagaannik pissarsissanerlutik eqqoriaruminaatsippaa. Naluara, uanga tassa eqqarsaanerpunga tassa innersuunneqarnerput taanna imaattoq, assut angisuutut tigussagiga. Aamma innersuunneqarneq tassa isumaqarpoq, qanoq filmit arlallit akornanni tassa aamma toqqagaasimalluta tassa aamma taanna annertoorujussuuvoq. Nunat avannarliit siunnersuisartuisa filmilianut nersornaataanut ajugaasut oktoberip naanerani nalunaarutigineqassapput. Nersornaaserneqartullu toqqagaasut 300.000 koruuninik akissarsissapput. Filmiliortartut nunat avannarlerni tusaamaneqarluartut soorlu Lars von Trier, Roy Andersson, Pernille Augustilu nersornaammik taassuminnga siornatigut tunineqarnikuupput. Tassalu nutaarsiassat silassamik ilimasaarut erniinnaq tusarliunneqassaaq, isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.